Okay guys, una welcome to my YouTube channel. So wetin I go dey show us today na application wey be say we fit use watch YouTube video wey be say e no go show advertisement, and we go fit download the videos dem on top our phone permanently, wey be say we no need to dey enter the application again in order to watch the video. And so any YouTube video wey be say you know, you go just come here, search for the video and play the video. So make we see how the application dey work. Like, see this video like this, I fit just come, click on the video, then play. So this video, till when this video finish, you no go ever see any advertisement wey go show. So you go fit enjoy any YouTube video wey you wan watch without advertisement. And another thing be say you go fit download this video dem on top your phone permanently, so that anytime you wan rewatch the video or you want to share the video for your friends, you go fit do that one. So to do that, wetin you go just do be say you go see this download button wey dey here. You go just need to click the download button, and this video go download for your phone. So if you don click the download video, e go tell you which quality of the video you go wan download for your phone. So you go just select from the list wey be say dey here. So after you don finish select wetin you wan select, then you click on the OK. Then this video go start to dey download to your phone storage. And one thing be say you fit choose to dey listen to only the sound of this video. Wetin you go just need to do na to click on this background. So let's say na like, okay, music video, and you no wan watch the video. So once you click this, you go fit minimize this application, and the sound of the video go dey play for your phone. So that's it about this application. So to get the application, I go drop the link wey you fit use get this application for the description of this video. So just check the description of this video, you go see the link wey you fit use to download this very application. Thanks for watching, guys. Abeg, make una subscribe to this YouTube channel, and make una no forget to like the video so that other people too go fit dey see interesting videos like this. No forget to click that subscribe button so that YouTube go notify you if I don drop another video. Thank you.